bella che ci divertiamo e falli tutti i gap e no cazzo perché se non li fai vuol dire che sta andando troppo veloce no uno non me ne ricordo bella frate all right all right andiamo vai bello che dio ti accompagni un'altra parte a figlio de una mignotta e vai piano non ne posso più di ste buche de merda e lo è in culo e lo è in culo bellissima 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 ragamuffins stai la bellissima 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 Sì. male che è finita meno male che è finita mamma mia è un figlio di puttana meno male che l'hai fatta piano ciao a tutti raga